APHLC Upper Dikrong Sub-Branch Committee Asaihem Kangpupon. Pini ni phai hini arua cheklo APHLC Upper Dikrong Sub-Branch Committee pen 14 mile along party office ingpuponlo.Kangpupon lake non adihu MAC along APHLC pen kachepate dunji abangphu Mohonsing Tokbi arideng pensi ingpu pilo.saihem Kangpu along Upper Dikrong Sub-Branch APHLC Committee Meiphu Rakesh terang APHLC Bokajan LA I in Church Bongpo kathar Dhansiri constituency APHLC Committee Secretary Martin rongphar Finance Secretary Francis ingti Langpher MAC candidate Lower Hapjan Polling Station President Secretary Lapen Ganbura atum chetongdunlo Asaihem ingpu detpen Cheroktok amai kepado along APHLC Upper Dikrong Sub-Branch Committee Meiphu Rakesh terang pen kacharipon amai along 6 schedule constitution of India along karbi mate inglong aso atumapan kipiaja kong aron alu alam chethanpon dilai pen sarkiri tiron inglong kiri abirta No, Namaste. No, Namaste. No, Namaste. No, Asaihem Kangpu. So, into that pen, they do not my people. So, my kacharipon, my okay. The pen that little APHLC is all of it. I got it. That. Secretary Martin rongphar pendak manting itu kontingin na tumana ganili APHLC kasi song kana mayor ini na tunda apar hapjan upper dikrong all party leader conference Asaihem Kangpu along na chetongdunlo na tumpan Cheroktok piglo depen ke ning sampiglo dili ason na cherap na chetongdunlo also say na cherap na chetongdunlo po at pima non BJP tu ngeklaim tokse na tum chinilo nasi non itu mage klub pagedam pamena na pegeli tumsi hypo non natum da chinielo non dua election mageli tum 100% bangeli tumsi hypo nasili tumsi council bang kacharipon ko non ru bangi lasi lada ini tumja masih awal sai lompo sakuri johang pan dak masih nang sakuri lompo hak hati dam nangalo dum nasi litumbang Cheroktok itu nang solo non that itu independent candidate atum do potibula isotoran depending lok elbin pator lain tungge BJP agenda la penge natum ke mane litum longri pajok ye tum kalilo phai hatu atum ke plan delo atum ke longri bangke matha delo atum ke tangkap Upper Dikrong that APHLC Asaihem ingpu there pi itum that rakamai pidolo kasi that samjin pen so ratmai pichunlo lapen ke itum la so Asaihem Kangpu pen ada eklem kedam itum jo kepo lapen rat tumta la so awar sa redak pen long po penge nitum election da non du bange hajar put pen itum la 26 jitu constituency tani tumsi haila muzina tuman pachini non la Dhansiri long ke nangli lo di candidate non du ke nili lo milimen Mohonsing Tokbi lapengeta radatum ani nangching sampik lo bili
candidate mesen lo pusirat nang lo la sini pan 24 hour ta ni tumpan nang kirat nang kito dun piklo la pe nota meeting ta do lo kido nai ke abeda ta lo sahem ta along tin ta ingpulo nota Kangpu nai dolang la si non la Asaihem pen nitum claim kita mane joy piklo nale pan ka chisik dolo non la MSC ke pan non du kachisik cedang mangke mipiklo kasi nota awar saya nang pibonglo rara tu ripan along tinta nang ham bomlo meeting ta dopon bomlo kasi non ki dui dola